Acara ini disponsori oleh Pamirsa, kahanan COVID-19 nasional kauningin mawali degdeg ring tanggal 11 September warsa 2022, wilangan kasus harian mungguh ring panyiuan diri. Indik pasien séda ring rahina Redité kauningin wénten dasan diri, wilangan inucap tedun saking arahina sadurungnyané wénten 16 diri. Lianan punika, pawewuhan pasien COVID-19 sané kénak nglangkungin kawéntenan kasus anyar, inggih punika kalih talian diri. Anutin data Kementerian Kesehatan, nyinahang pawewuhan kasus COVID-19 langkungan siu talian diri, dadosnyané jangkep wilangan kasus wénten langkungan 6 yutaan diri. Asapunika taler pasien kénak kauningin langkungan kalih talian diri, raris pasien séda maweweh 13 diri, nglantur ring kawéntenan pasien sané kantun karawat, langkungan tigang dasa talian diri, tur sané suspek kauningin langkungan kalih talian diri. Dia Dewi, Bali Post, nguningayang.